Vous m'entendez? Ok, c'est bon. Hello tout le monde, c'est Barton et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Et dans cette vidéo, on va tester un nouveau concept. Alors le concept de cette vidéo, c'est qu'on va prendre 3 extraits de vieux films en noir et blanc, des films muets, donc il n'y avait pas de son. Et aujourd'hui, du coup, on va mettre des petits sons et tout ça. En fait, on va faire une sorte de without music, mais version vieux film muet, voilà. Alors le premier extrait que j'ai choisi, ça s'appelle Le Voyage dans la Lune de George Méliès. Il est sorti en 1902 et voici du coup l'extrait. Voilà, j'ai pris la scène culte où en gros il y a la fusée qui va dans l'œil. Et donc du coup c'est sur ce passage là qu'on va faire du son, voilà. J'ai pris 10 secondes histoire de tester, de voir ce que je peux faire et tout ça. Et donc du coup bah c'est parti pour le premier extrait. Ok, alors déjà on voit à la fin il parle, donc peut-être que je pourrais faire une sorte de petit dialogue. Sinon on pourrait prendre une sorte de bruit de fusée. Donc on va sur YouTube et on va chercher bruit de fusée. Ok, donc j'ai pris un bruit de fusée. Je vais le mettre sur la timeline et on va voir du coup ce que ça va donner. Je vais juste raccourcir, bien m'occuper du son. On va couper la musique. Et on va faire un truc au niveau de l'audio. On va faire en sorte que la fusée, le bruit devienne... ouais. Alors, qu'est-ce qu'on peut mettre comme son maintenant? Un bruit qui fasse genre que ça s'écrase. Ok, donc là j'ai fini avec le premier extrait, je vous laisse le résultat. Aïe! Oh la vache, ça fait mal. C'est pas mal, c'est pas mal. Ok, maintenant on va passer un extrait du film Le Mécano de la Générale de 1926. C'est un film avec Buster Keaton. Et donc du coup je vous montre l'extrait. Ok, alors celui-là il va être un peu plus compliqué. Du coup je vais d'abord commencer à prendre bruit de train. Ok, maintenant ce que je vais faire, ça va être les bruits d'ambiance. Par exemple quand on le voit glisser sur le train, je vais faire ces bruits là quand les deux bois s'entrechoquent. Donc c'est parti, alors on va voir les extraits. Maintenant pour les parties où il glisse du train, je pense que je vais faire ça. Maintenant, quand les deux bois vont s'entrechoquer. Parfait. Donc je vais d'abord mettre ça en forme, ce que je viens de faire, et après je continuerai à faire d'autres voix. Maintenant ce que je vais faire, ça va être d'autres petits sons. Donc c'est parti. Ok, donc là c'est bon, j'ai terminé sur le deuxième extrait. J'ai tout terminé, donc voilà les petits bruitages, les sons et tout ça. Donc je vous montre le résultat. Donc là on se retrouve pour le dernier extrait qui s'appelle La Cage au Lion. C'est un film de Charlie Chaplin qui a été réalisé en 1828. Et donc voici l'extrait.
celui-là il risque d'être un peu différent des autres parce que il y a plus de dialogue que les autres. Où avant je faisais des petits sons où j'avais improvisé par exemple pour celui de George Méliès. Là on voit vraiment les lèvres bouger, genre qu'il y a vraiment une petite interaction entre les personnages. Et donc du coup bah ça va être plus c'est plus au niveau du dialogue que au niveau des sons que je vais devoir travailler ça. Mais j'ai déjà quelques idées du coup par exemple pour le lion. Alors du coup pour le lion je vais utiliser un tuba. Oui c'est le tuba que j'ai utilisé pour le fœtus de Jackass. Alors du coup ce tuba, pourquoi est-ce que je le prends? Parce que quand on fait ça, ouais, ça fait vraiment un bruit de fauve, d'animal et tout ça, donc c'est pour ça que je l'ai pris pour faire le bruit du lion. Donc bah c'est parti pour aller enregistrer les scènes. Alors du coup sur l'extrait on voit bien que Charlie Chaplin il marche à certains moments, donc du coup je vais faire des bruits de pas. Voilà, je vais voir ce que ça donne. Donc au niveau des bruitages, il ne reste plus qu'à faire les petits dialogues, donc je vais juste improviser, il faut juste que j'essaye de trouver une sorte de voix à la dame et à Charlie Chaplin. Donc bah du coup c'est parti. Ah ça va toi? Oh, ouais ça va. Extrait 3 terminé, voici le résultat. Ah ça va toi? Ouais ça va. Attends, je t'ouvre la porte. Les mecs, un lion sort vite. Vite sors, s'il te plaît, sors. Milou. Donc voilà, c'est la fin de cette vidéo, j'espère que ça vous a plu. Moi en tout cas je me suis amusé à le faire, c'était incroyablement drôle. J'ai vraiment trop kiffé, surtout faire les voix un peu de Charlie Chaplin et la dame, je sais pas qui c'est. Bref, si vous voulez que je refasse ce concept, bah n'hésitez pas à me le dire dans les commentaires. On se dit à plus pour une prochaine vidéo, c'était Bartoons, bye.